ชั้นแรกที่สุดนี้ขอทำความเข้าใจได้เป็นหลักกว้างๆว่าชีวิตเป็นสิ่งที่พัฒนาได้และต้องพัฒนา On this beginning level, allow us to start with the broad principle that life is something which can be developed and which we must develop. บางคนอาจจะมีความคิดว่า พัฒนาไม่ได้ บางคนจะคิดว่า จะให้พระเจ้าพระเป็นเจ้าช่วยพัฒนาถ้าอย่างนี้ก็ไม่ถูกตามหลักพระพุทธศาสนาที่ว่าพัฒนาได้และพัฒนาด้วยตนเอง Some people don't think that they're able to develop themselves, and so they think they can depend on some God to do the developing for them. This is very mistaken according to Buddhist principles. For in Buddhism, we understand that we can develop and that we must develop ourselves by ourselves. ที่จริงคำว่าพระเจ้ามันมีความหมายได้เป็นสองอย่างคืออย่างที่เป็นบุคคลและอย่างที่ไม่ใช่เป็นบุคคลคือมีความรู้สึกอย่างบุคคลหรือไม่ใช่มีความรู้สึกอย่างบุคคล ไม่ใช่ความรู้สึกอย่างบุคคลนั้นเป็นกฎของธรรมชาติแต่ในที่บางแห่งบางยุคบางสมัยน่ะพูดว่ากฎธรรมชาติเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเขาฟังไม่ถูก เขาไม่เข้าใจจึงต้องพูดว่ามีพระเจ้าอย่างบุคคลมีความรู้สึกอย่างบุคคลที่เราจะต้องขอร้องให้ช่วยเนี่ยเป็นสองอย่างอยู่อย่างนี้ Actually, God can be understood in two ways, in two meanings. There is the God that is a person, a personal God, and then there is the God which is not a person. The first kind of God, the personal God, is one that has experiences like a person does, whereas the second kind of God doesn't have experiences in a personal way. Now, at some times in human history, people and this second kind of God we would call the law of nature. But in sometimes of human history, people are unable to understand what we mean by the law of nature, so that in such times it is necessary to talk in terms of a God which is personal, which experiences like a person or an individual would. แต่ว่าจะเป็นพระเจ้าในความหมายไหนก็ตามจะเป็นธรรมชาติหรือบุคคลก็ตาม จะมาช่วยพัฒนาให้เราไม่ได้ให้เราต้องพัฒนาด้วยตนเอง But whether we speak of the personal God or whether we speak of the non-personal law of nature, whichever kind of God we're talking about, that God cannot develop us. Instead, we have to develop ourselves
by ourselves. ที่นี่ก็มามองดูที่ชีวิตอีกครั้งหนึ่งขอให้มองเห็นว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าหรือธรรมชาติก็ตามได้ให้มา อย่างกับว่าเป็นต้นทุนสำหรับลงทุนเพื่อทำการค้าเราจะทำให้ชีวิตนี้มีกำไรให้มากที่สุดให้สมกับที่ว่าพระเจ้าหรือธรรมชาติให้มาเป็นต้นทุนหรือเดิมพันสำหรับทำการค้า Whatever way we look at it, this life is something that has been given to us by nature or by God or by nature. We can see this life as being similar to some basic capital which is given to us in order to invest. We invest this life in some kind of business, and then we carry out that business in order to turn a profit. If we understand life as this basic stake or capital for us to invest in the business of life, then we can understand the importance of developing this life. ทำไมเราจึงเรียกว่าเป็นการค้า ก็เพราะมีความหมายว่าจะทำให้มีผลกำไรออกมาให้มากที่สุดชีวิตล้วนๆอาจจะไม่มีค่าเลยก็ได้มีค่าน้อยก็ได้แต่ถ้าไม่ได้ทำการพัฒนาหรือทำการค้าแล้วมันมีผลมากมีกำไรมากโดยเหตุที่อาจจะทำให้มีกำไรมากออกไปเราจึงเรียกว่าการค้าก็ได้ Why do we talk about life as a kind of business? We use this terminology because we have the possibility of making the highest profit, receiving the most value and benefit from this life. Life all by itself, just mere life, may not have any value at all, or have only very little value. However, if we do our investment properly, and then learn how to make the most profit and receive the highest value from life, then we can truly call it a kind of business, meaning that we try to get the most from our basic initial investment. ชาวอินเดียแต่โบราณก็ได้ใช้คำนี้คือการค้านี่เป็นภาษาบาลีเรียกว่าสังโวหาระแปลว่าการค้าขายซื้อขายเพื่อหากำไรเขาจัดชีวิตนี้ให้เป็นสังโวหาระคือเป็นการค้า เพื่อทำกำไรมากขึ้นจนถึงที่สุดแก่ชราแล้วก็ปลดตัวเองเป็นผู้แสวงหาความสุขหยุดทำการค้าให้ลูกหลานทำต่อไปนี่ก็มีความหมายที่น่าสนใจขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนพยายามพัฒนาชีวิตในลักษณะที่เป็นการค้าให้ได้กำไรมากขึ้น From ancient times, people in India have used this word business
in reference to life. They have the word sangwa, sangvohara, which means to a kind of buying and selling, a kind of trading, or to operate a business in order to make a profit. And the idea is that one lives one's life and looks at it as a kind of business where one tries to get the most out of it until one is old, and then we turn over the business to our children in order to then experience a peaceful and wise old age. This meaning is an ancient one in India, and it's something which ought to be of interest to us today. จะใช้คำว่าพัฒนาหรือจะใช้คำว่าทำการค้าก็มีความหมายอย่างเดียวกันเพราะมันเพื่อผลที่มากขึ้นไปเพื่อผลที่ดีกว่าดังนั้นจึงต้องทำการพัฒนาถ้าไม่พัฒนาหรือพัฒนาไม่ถูกต้องมันก็เท่ากับไม่มีชีวิตAnd so we can either talk in terms of business, the business of life, or we can talk about developing life. But either way, the meaning is basically the same. We have to do something so that there is increasing value in life, so that we get the highest return from life. And so it's necessary for us to develop this life. ทีนี้ก็ดูต่อไปว่าไอ้ผลของการพัฒนาหรือการค้าในชีวิตนี่จะได้อะไรในที่สุดมันกลายเป็นว่าเราจะได้ชีวิตที่เยือกเย็นสงบเย็นที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ทุกคนมากที่สุดนี่คือว่ากำไรที่สูงสุดของชีวิตที่จะพึงได้รับเป็นสุขที่สุดและมีประโยชน์ที่สุดสองคำก็พอ So what is the benefit or the result of this business of life, this development of life? First, we can say the first result is a life that is cool and peaceful. And then second, a life that is beneficial and useful for everyone. If we realize these two results, then we can say that we have received the highest possible profit from our lives, the highest kind of profit which we ought to achieve. This is the result. This is what ought to be the result of the business of our lives. ขอให้คิดดูดีๆว่าเพียงสองอย่างเท่านี้คือมีความสุขแท้จริงกับมีประโยชน์ที่สุดเนี่ยมันควรจะพอแล้วมั้งถ้าว่าเกินกว่านี้มันจะเป็นบ้าแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เรามันมักจะต้องการเกินกว่านี้คือแทนที่เราจะต้องการความสุขสงบเย็นเราไปต้องการความฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อฟุ้งซ่านซึ่งไม่มีความสงบเย็น So to have a life that is happy and peaceful and then beneficial for everyone concerned, that ought to be enough, shouldn't it? This ought to be sufficient for us.
But nowadays people don't seem to be satisfied with just a simple, peaceful, cool life that is of benefit to everyone. Instead of just settling for a peaceful bliss, people are interested in all kinds of luxuries and excess materialism and consumerism and all kinds of things like that. เป็นเพราะเราหรือคนในโลกนี้ไม่ต้องการความสุขสงบเย็นที่แท้จริงเขาจึงไปหลงพัฒนาทางวัตถุเกินยิ่งกว่าเกินยิ่งกว่าเกินแล้วก็หาความสงบเย็นไม่ได้ดังเช่นที่โลกเรากำลังเป็นอยู่เวลานี้หาความสงบเย็นไม่ได้แม้ว่าเราพัฒนาทางวัตถุจนเหลือประมาณนี่เรียกว่ามันไม่ถูกจุดของสิ่งที่ควรจะมุ่งหมายหรือประสงค์ This is because people aren't interested in a truly cool, calm, and peaceful happiness. And so they go and develop all kinds of materialistic pursuits and activities. All the development is merely material. And then in this way, and then this kind of development completely misses the point of what we need in life. For example, all the things going on, all the activities that are just chasing after material, sensual kinds of pleasures, just trying to accumulate possessions and everything. This completely misses the point of what our lives are really about. And so then we can never really find a true peace and happiness. ความสุขสงบเย็นที่แท้จริงนั่นมันไม่เป็นบวกไม่เป็นลบไม่เป็น positive เป็น negative แต่เราไม่ต้องการเราต้องการแต่บวกให้มากยิ่งขึ้นไปจนเฟ้อจนเกินก็ยังไม่มีความสงบเย็นคอยศึกษาชีวิตชนิดที่ไม่เป็นบวกและไม่เป็นลบและมีความสงบเย็นให้เข้าใจจะหาได้ด้วยวิธีปฏิบัติอานาปานสติที่ท่านกำลังกระทำจะได้ความสุขสงบเย็นที่แท้จริงที่ไม่เป็นบวกหรือเป็นลบ This genuine peaceful bliss that we're talking about is neither positive or negative. But nobody is interested in such a thing. All that people want is what is positive. And so they can't understand what real happiness, real peace is about. But here, this is what we're most interested in. The kind of real happiness that is free of both positive and negative. And this is the kind of happiness, the kind of peace that we can understand, that we can discover through the practice of mindfulness with breathing, which you are beginning to practice here. ขอร้องให้ทุกคนสนใจคำว่าไม่บวกไม่ลบให้มากเพราะว่าบวกมันก็ฟุ้งซ่านวุ่นวายไปตามแบบบวกให้ลบมันก็แฝบยุบเกี่ยวห่อโศกโศกเศร้าไปตามแบบลบฉะนั้นเราไม่ต้องบวกไม่ต้องลบไม่ต้องดีใจไม่ต้องเสียใจจึงจะไม่เป็นบวกหรือเป็นลบขอให้ช่วยพิจารณามากๆถ้าไม่เข้าใจคำนี้แล้วอาจจะไม่เข้าใจหลักของพระพุทธศาสนาก็ได้ Please be particularly interested about the meaning of these words,
positive and negative, especially being free of both positive and negative. The positive excites, it stimulates, it bubbles, it stimulates the mind. And then the negative deflates, depresses the mind. One, the positive leads to getting happy and feeling happy, whereas the negative leads to sadness and sorrow. Neither of these are peaceful, and neither of these are true happiness. So please be very careful to understand what is meant by the positive and the negative, because if you can't understand this, you won't be able to understand what it is we're talking about here. เราสนใจพอใจชอบใจฝ่ายบวกpositive เป็นชิน เป็นนิสัยพอมาบอกให้ศึกษาเรื่องความไม่เป็นบวกมันฝืนความรู้สึกเราก็ชักจะไม่ชอบและไม่อยากจะสนใจถ้าอย่างนั้นมันก็ตายด้านอยู่แค่เป็นบวกและเป็นลบไม่มีความสงบเย็นที่แท้จริงดังนั้นจึงขอร้องแล้วขอร้องเล่าให้สนใจที่ว่ามันไม่เป็นบวกหรือเป็นลบนั่นแหละเป็นสุขที่แท้จริง The thing that we're most interested in, which satisfies us, which makes us happy, is merely this thing we call the positive. This is what we're familiar with. This is what we want. And then because of that, the negative goes against our feelings. It grates on us. We don't want it. We want to avoid it. Neither of these are genuine peace and happiness. In fact, both of them are the opposite of being at peace. And so to understand genuine happiness, real happiness, we need to understand what it is to be free of positive and negative. ขอให้เอาจิตสิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ยเป็นหลักจิตไม่เป็นบวกจิตไม่เป็นลบคือจิตไม่ไปหลงชอบบวกไม่ไปเกลียดกลัวลบจิตไม่มีความเป็นบวกไม่มีความเป็นลบจิตอย่างนี้จะมีความสงบเย็นอย่างยิ่งถึงที่สุดขอให้สนใจเป็นพิเศษ We can take the mind itself as the basic standard or principle, the mind that is neither positive nor negative. By this we mean the mind that neither likes the positive nor hates the negative, the mind that is not caught up in either one. This mind that is free or empty of the positive and the negative is a mind that is truly at peace and is genuinely happy. So take this mind, this genuinely happy mind that is neither positive nor negative, as a basic standard for our further understanding. อานาปานสติภาวนาที่ท่านกำลังฝึกฝนอยู่จะช่วยให้ท่านสามารถมีจิตที่ไม่เป็นบวกและเป็นลบขอให้สนใจดีๆ Anapanasati bhavana, the cultivation of mindfulness with breathing, that which you are practicing now, will help you to know the mind that is neither positive nor negative. So please be very interested in this practice in order to discover this mind which is genuinely happy. อานาปานสติภาวนาจะช่วยให้มีจิตบริสุทธิ์ไม่มีความรู้สึกประเภทอีโกอิสติกเป็นตัวตนเป็นของตนเหล่านี้ไม่มี
อานาปานสติภาวนาช่วยจิตรู้ถึงความไม่มีตัวตนเป็นจิตที่ไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวตนเป็นจิตว่างเป็นจิตเกลี้ยงจิตชนิดนี้ย่อมมีความสุขสงบเย็นถึงที่สุด Anapanasati, mindfulness with breathing, can help us to have a mind that is pure. Anapanasati can help us to have a mind that is free of the positive and the negative, a mind that's free of any egoistic feelings, free of any sense of I and mine. Anapanasati, mindfulness with breathing, will help us to realize the fact of not self, that everything in our lives is not really a self, and it helps us to give up the feeling, the delusion, or the belief in I and mine. This is how Anapanasati will enable us to be free, to have a mind that is void of ego and selfishness. เดี๋ยวนี้เราไม่ถือเอาจิตเนี่ยเป็นตัวประธานแต่เราถือเอาตัวเราตัวฉันตัวกูตัวเรานี่เป็นประธานนี่หมายความว่าจิตนี่เข้าใจผิดซะแล้วเราเคยชินแต่จะเอาตัวเราเป็นประธานไม่ได้เอาจิตเป็นประธานเราก็ไปจัดการอะไรกับตัวเราไม่ได้เพราะมันไม่มีอยู่จริงไอ้จิตมันมีอยู่จริงเราสามารถจะจัดการได้มันค่อยมีวิธีปฏิบัติหรือพัฒนาลงไปที่ตัวจิตส่วนตัวเรานี่เป็นมายาไม่มีตัวตนไม่พัฒนาอะไรไม่ได้ But now we don't take the mind to be the basic factor, to be the primary issue. Instead, we take I, me, myself, the ego, to be the primary issue, and then we act in all ways from an egocentric position. When this happens, then the mind has already been deceived, the mind has been tricked, and now misunderstands. Such a mind is caught up in an illusion, in the deception of the belief in ego, in an independently existing I, in the belief that there are things which are mine. This mind that is trapped within ego views is a mind that cannot be developed. So instead of getting trapped in this illusion, go straight for the mind itself. Don't get sidetracked by ego and take the mind as the basic primary issue, because this will enable us to develop life. เราจะต้องมีจิต ซึ่งไม่ประกอบด้วย egoistic concept ใดๆจิตที่ไม่ประกอบด้วย egoistic concept ใดๆเดี๋ยวนี้เราแต่มีเราที่เป็นของ egoistic concept ซึ่งมันหลอกลวงไม่ใช่ของจริงเราจะต้องมีเราซึ่งไม่มี egoistic concept ใดๆดังนั้นเราจึงมีคำพูดแปลกๆว่าเราจะต้องเป็นเราที่มิใช่เราไอ้เราอย่างที่เรามีก่อนนั้นเลิกเราต้องเป็นเราชนิดที่มิใช่เรา So we need to be free of all egoistic concepts whatsoever. We need to abandon every kind of egoistic concept. That means that this we talk about has to be a we or an I that isn't trapped in any egoistic perspective. And so this gives rise to the rather strange sentence that we need to have a we
that is not we. A we that is not we is we that has nothing to do with these egoistic concepts and delusions. This is what is necessary in life. เราซึ่งมี egoistic concept อย่างหนึ่งแล้วเราซึ่งไม่มี egoistic concept อีกอย่างหนึ่งต่างกันยิ่งกว่าตรงกันข้ามถ้าว่าไม่มี egoistic concept ก็มีจิตเท่านั้นบริสุทธิ์ล้วนๆฉลาดเป็นอิสระนะจิตนั้นแต่ถ้าว่าเราที่มี egoistic concept นั้นคือเราโง่คือเราที่มี selfishness เต็มที่เอานั่นเป็นของเราเอานี่เป็นของเราเอานี่เป็นตัวเรานี่สองวีนี่สองอย่างนี่ช่วยดูให้ดีๆให้เข้าใจดีๆจะเข้าใจธรรมะได้ง่าย So there is the we that is associated with egoistic concepts, and then there is the we that is not associated with any egoistic concepts. These two kinds of we are so different that they're even more different than if they were opposites. The difference is even more than being just opposites. The we that is free of egoistic concepts is just a mind that is pure, the mind by itself, a mind that is intelligent, open, a mind that is free. The we that is caught up in egoistic concepts is a mind that is foolish, a mind that is deceived, a mind that is filled with selfishness and brings about all kinds of foolish and selfish acts. The difference between these two we's is immense, and you need to understand that difference. เราที่มี egoistic concept คือเราเดี๋ยวนี้ที่กำลังเป็นอยู่เราที่มีตั้ง concept นี่ที่เราที่จะไม่มีที่ไม่ใช่วีที่จะไม่มี egoistic concept คือเราที่จะเป็นต่อไปข้างหน้าเมื่อเราพัฒนาแล้วเมื่อเราปฏิบัติธรรมะถึงที่สุดแล้วเราจะมีวีชนิดที่ไม่ใช่วีเดี๋ยวนี้เราก็มีวีชนิดที่เป็นวีไปก่อน This we that is full of egoistic concepts is the we that we've got right here and now, this we that's sitting right here. Whereas the we that is free of any egoistic concepts is the we that will happen sometime later. This we that has no egoistic concept is the we that will happen when life has been developed to the fullest extent, is when we have reached the end of the development of life, and then there will be this we that has no egoistic concerns. And so there's this we that we've got now, the one caught up in ego, and then the we that we will come to if we practice Dhamma to its fullest, the we that has no ego or egoistic perspectives attached to it. We is not we นั่นแหละฟังดูแล้วคล้ายกับ nonsense ฟังดูแล้วก็คล้ายกับ nonsense แต่ที่จริงนั่นแหละมี sense ที่มากที่สุดที่ถูกต้องที่สุดขอให้พยายามเข้าใจคำว่าเราซึ่งไม่ใช่เราเนี่ยอย่าเห็นเป็นคำ nonsense บ้าๆบอๆนะนั่นเป็นคำที่ถูกต้องที่สุดแต่เรายังไม่รู้และเราจะต้องรู้และเราจะต้องเป็นเช่นนั้นให้ได้ The we that is not, the we which is not we. When we listen to this, it may sound like nonsense. But in fact, in this statement, there is tremendous sense. It makes
perfect sense. It points to a reality that is correct and appropriate. So this is something that is very important for us to understand. It requires our attention to understand this we, which is not we. If we understand this, we'll understand what the goal of our life is. มันเป็นคำที่ฟังยาก แล้วไม่ชวนฟังด้วยคนจึงไม่ค่อยสนใจขอร้องให้ทนฟังให้ทนสนใจให้เข้าใจจนได้ว่าเราซึ่งมิใช่เราหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเมื่อจิตบริสุทธิ์ไม่มี egoistic concept นั่นแหละคือเราซึ่งไม่ใช่เราไม่มีเรามีแต่จิตที่บริสุทธิ์ที่สุด This phrase, the we which is not we, is something which is difficult to listen to. And there's nothing about it that really encourages us or invites us to pay attention. But still, we need to give it total attention to understand what we mean by the we which is not we. We're talking about just this mind. If we see this we which is not we, we'll just see pure mind that has none of those egoistic concepts or beliefs. This is something of great importance. เราซึ่งเป็นเรานั่นคือเราของอวิชชาเราที่มิใช่เรานั่นคือเราที่แท้จริงของปัญญา The we which is we is the we of ignorance. The we which is not we is the genuine we, the we of wisdom. มันไม่ใช่เราหรือของเราแต่ภาษาพูดในโลกนี่มันต้องพูดอย่างนี้มันต้องมีเราตามภาษาที่เขาพูดกันอยู่ในโลกที่เรามารู้ว่าไอ้เราที่เขาพูดกันอยู่ในโลกนั่นน่ะมันไม่ใช่เราโดยแท้จริงโดยถูกต้องของธรรมชาติมันเป็นเราที่มนุษย์พูดขึ้นมาด้วยความไม่รู้สึกตัวด้วยเขาพูดว่าเป็นเราจนเป็นธรรมดาสำหรับการพูดจาไปเสียเป็นว่าคำพูดนั่นแหละมันหลอกเราจนเราโง่ถึงที่สุด This we that we talk about doesn't really exist. There's nothing really that is us or ours. But this is the nature of language in our world. In our languages, we have these words and we need to use them. And because of our ignorance, we don't understand the inherent falsehood and limitation of these words, we and our and us. And so we're deceived by them. We really believe in them. And then so we think that there really is a we which is we. And we don't understand that we is not really we, because we're deceived by this. We believe in these words too much. So we must understand how language works so as not to be tricked by it, not to believe everything that we hear. พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดีท่านก็พูดคำว่าเราว่าweแต่มันเป็นเราซึ่งมิใช่เราท่านพูดเหมือนกับเราพูดถ้าพวกเราพูดมันเราที่เป็นเรามีเราทั้งหมดแต่ถ้าว่าเป็นพระอรหันต์พูดพระพุทธเจ้าพูดมันเป็นเราซึ่งมิใช่เราเนี่ยความรู้สึกในใจมันต่างกันอยู่อย่างนี้ขอให้เรารีบศึกษารู้ความจริงข้อนี้เราจะมี
วีชนิดที่ไม่ใช่วีได้เหมือนกันได้เหมือนกัน The Buddha and all enlightened beings use the word we. They use these everyday words like we and I and ours and so on. But when a Buddha or an enlightened being used the word we, they meant the we which is not we. But when ordinary thick ones like ourselves use the word we mean the we that is we. And we're tricked and deceived by this. So please hurry up and understand this matter. Understand the we which is not we. Understand what we're talking about here in order to be free and to have your own experience of the we which is not we. ทีนี้เราก็จะดูกันในชัดตรงนี้ว่าวีที่เรารู้สึกว่าวีของเราเนี่ยมันคืออะไรมันคือความเข้าใจผิดความเห็นผิดความหลงผิดที่ในบาลีเรียกว่าอุปาทานเป็นเพียงความรู้สึกหรือความคิดที่อุปาทานหรืออวิชชาปรุงขึ้นมาเช่นเมื่อเรารู้สึกอยากตามธรรมชาติระบบประสาทร่างกายมันรู้สึกอยากแล้วมันก็จะทำให้เกิดคอนเซปต์ขึ้นว่ามีเป็นผู้อยากเป็นผู้เจ้าของความอยากมันมาจากการปรุงขึ้นของความโง่ตัวตนมันปรุงขึ้นมาจากความโง่ไม่รู้จักสิ่งนั้นตามที่เป็นจริงเมื่อมันมีความรู้สึกอย่างไรมันก็จะรู้สึกว่ามีผู้รู้สึกอย่างนั้นมีผู้รู้สึกอย่างนั้นมีผู้รู้สึกอย่างนั้นนั่นไอ้วีหรือไอเนี่ยมันเป็นมายาถึงที่สุดเลย So we ought to understand where this we comes from. This we comes from a misunderstanding, a lack of knowledge, a wrong view, and being deceived. This we comes from what we call upadana, which is grasping and clinging at things in a foolish way. When we have experience in life, say, when we have sensual experience, which is just a basic part of life, we see something or we hear something, and this is a rather crude and coarse stimulation of the mind. And when the mind doesn't understand this activity of seeing, hearing, smelling, tasting, or whatever, then it misunderstands it and is deceived. When the mind misunderstands our experiences, the senses, and what we see and hear, then it takes these things to be we, or ours, or I, or mine, or ego. And so there arises this foolish clinging to things, this stupid attachment, because we don't see things the way they really are, and so we take them to be really we. Really there's just a kind of an experience, a certain sensitivity of the mind. But then we misunderstand this and are deceived into our foolish belief in we, in ours. เราจะศึกษาได้มาจากจุดตั้งต้น คือทารกเด็กเล็กมากเพิ่งคลอดกัน พอเขารู้สึกอร่อยกินอร่อยชอบอะไรที่กำลังกินอยู่อร่อยแล้วเขาจะค่อยเกิดความรู้สึกว่ากูอร่อยหรือฉันอร่อยเมื่อใจของเขารู้สึกอยากอะไรตามธรรมชาติตามธรรมดาของชีวิตร่างกายนี่
เมื่อเขารู้สึกอยากอะไรขึ้นมาเขาจะเกิดความรู้สึกตามมาว่ากูผู้อยากหรือเมื่อเขาไม่ชอบอะไรขึ้นมาเขาก็จะกูไม่ชอบหรือกูเกลียดเมื่อเขารักอะไรขึ้นมาเขาก็จะรู้สึกว่ากูผู้รักเนี่ยกูวีหรือไอเนี่ยมันเป็นมายาอย่างนี้ไม่มีตัวจริงมันเป็นแต่ความคิดดังนั้นมันจึงเกิดทีหลังให้ความรู้สึกนั้นมันไม่ได้มีอยู่ก่อนแล้วจึงรู้สึกอย่างนั้นความรู้สึกที่มีอยู่ตามธรรมดามันทำให้มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นว่ามีเรามีวีนี่ขอให้สนใจเลยว่าไอ้วีไอ้ตนนี้มันมายามันมาจากความรู้สึกที่เกิดจากธรรมชาติแล้วมันมารู้สึกว่ามีตัวผู้รู้สึกผู้อย่างนั้นผู้อย่างนี้ขึ้นมานี่ตัวตนนี่เป็นมายาอย่างนี้ We are able to examine this matter from the very start. We can go back to the beginning when we are infants, or we can go back to the infant, the newborn infant, who born into the world begins to have the sense organs develop. And then when these are sufficiently developed, they receive stimuli. They make contact with various things in the world. And then through the process of experiencing sights, sounds, smells, odors, touches, thoughts, memories, and so on, these various experiences have a kind of feeling color to them. Some are pleasant, some are unpleasant, some are indiscernible, whether it's pleasant or unpleasant. And from this feeling, then there arises a desire, a want. Depending on the kind of feeling, the mind wants something in terms of that object that is experienced. And then once there is this wanting, this desire in the mind, then there develops a sense of the we who desires, the desirer, the wanter. Notice that first there's just the want, the desire. But then there develops the wanter, the desirer. This is very important because this idea of the we who wants or the I that desires, it's just an illusion. It wasn't there in the first place. This I, this we didn't exist from the beginning. But because of these various developments, there eventually, or at one point, arises this illusion, this image, this picture, this belief, identity of we, of I. But notice it didn't exist from the start. It just developed because of there being desire. First there is desire, and then the illusion of the desirer. So this is how the we arises. And it's important to see how it didn't exist from the start. It only is concocted later. And it's just an illusion, an hallucination we create. ที่เราดูถัดมาต่อมาอีกเด็กๆนั้นมันโตขึ้นมันเดินได้ถ้ามันเดินไปชนเก้าอี้มันก็โกรธเก้าอี้ในความรู้สึกว่าเก้าอี้กระทำแก่กูความรู้สึกว่ากูเกิดขึ้นมาต้อนรับไอ้ความเจ็บนั่นเป็นความเจ็บของกูเก้าอี้กระทำแก่กูมันก็เตะเก้าอี้ในฐานะที่เป็นตัวตนอีกฝ่ายหนึ่งยังโง่ถึงกับสร้างตัวตนให้แก่ตนเองด้วยแล้วก็สร้างตัวตนให้แก่เก้าอี้ด้วยนั่นอีโกจิคอนเซปต์มันเป็นได้มากมายอย่างนี้ไม่ใช่ตัวตนแต่มันก็มีขึ้นในความรู้สึกตั้งแต่เด็กๆจนโตแล้วก็เป็นมากขึ้น
let's examine this further when the infant has grown and is now a child that can walk. And the child walks and then clumsily bumps into a chair. And then the child gets angry at the chair. The child regards the pain that is experienced in bumping into the chair. This is taken personally as my pain or I hurt. And so, as we've just explained, the child creates the illusion of we. It views itself as a self. And then it gets angry. It gets angry at that chair. It not only has foolishly created a self-concept for itself, regarding itself, but the child also develops a self-concept regarding the chair. It sees the chair as a self. It gets angry at the chair and the kid even kicks the chair. This is how this foolishness grows and expands. Beginning with, we see ourselves as a self, as we. And then we go and see everything around us as selves. And so we get lost in this illusion which we create. ทีนี้เขาก็ถูกสอนให้โง่อย่างนี้มากขึ้น เมื่อเขาไปชนเก้าอี้เขาเจ็บเขาร้องไห้ที่ผู้เลี้ยงเนิร์สคนเลี้ยงมันก็ช่วยไปตีเก้าอี้ให้เด็กเขาสบายใจเนี่ยอย่างนี้สอนให้เด็กมันโง่มากขึ้นในการที่ว่ามีตัวกูตัวเรานี่ธรรมเนียมหรือไม่ที่ว่าที่เมืองฝรั่งที่ว่าเนิร์สมันจะช่วยตีเก้าอี้เมื่อเด็กมันเดินไปชนเก้าอี้ร้องไห้ถ้ามันมีก็รู้แต่ว่านั่นเนี่ยมันสอนให้โง่มาก And then further, the child is even taught to sink more deeply into this illusion. When the child bumps into the chair and gets hurt and angry, and then sits and cries and sulks, then the nurse comes by and goes and gets angry at the chair too, and hits the chair, kicks the chair for the child. And so this way the child's nurse goes and teaches and fortifies this sense of ego, teaches the child to become even more stupid, to believe even more fully in this hallucination, this deception. So this is how we learn, we teach each other to get more and more trapped in our illusions. In the West, are there such practices, such customs, where the nurse will go and hit the chair or whatever for the child which is crying? If you've got such practices back in Europe or America or wherever, then you're just teaching your children to be more and more stupid. ไอ้ความที่หลงอย่างนี้มันมีมากขึ้นจนเป็นธรรมดาโดยไม่รู้ว่าตัวตนก็ดีของตนก็ดีมันไม่ได้มีอยู่จริงแต่ว่ามันproduce ขึ้นมาโดยอวิชชาความโง่ความหลงอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นในตัวอย่างอวิชชามัน produce ความคอนเซปต์ว่าตนเนี่ยขึ้นมาให้แก่ลูกเด็กๆแก่ลูกโตๆแล้วก็กระทั่งตัวเองจนตลอดชีวิต
And so the deception grows and grows, the illusions get worse and worse. But never did this self really exist. At no point is this belief in self, belief in something that truly exists. This self is just created out of ignorance. It's just a product of our ignorance and our lack of understanding. And so this illusion begins with the child, the young child, and then it grows. And then it's supported and fortified and solidified by customs and culture and education. And so we become more and more foolish and more trapped in this deception, so that we're living in it all the time. We spend all our lives caught in this ignorance and this deception. ทีนี้ก็มีเรื่องที่สองคือตัวตนเรื่องแรกแล้วก็ของตนเรื่องที่สองเดี๋ยวนี้มีตัวตนโปรดดิ้วขึ้นมาโดยอวิชชาเต็มที่แล้วที่นั่นสิ่งใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับผู้นั้นจะเป็นที่พอใจมีประโยชน์พอใจน่ารักน่าพอใจมันก็เกิดความรู้สึกอีกอันหนึ่งขึ้นมาว่าของตนนี่อันแรกแล้วก็มีของตนอันที่สองปัญหามันก็มีมากขึ้นตั้งจากตัวตนและจากของตนให้เราจะต้องกำจัดออกไปทั้งสองอย่างถ้าเรากำจัดตัวตนได้ของตนก็หายไปด้วยกำจัดไอ้ตัวตนนี่แหละเป็นใหญ่เป็นหลักอานาปานสติหมวดที่สี่เป็นเรื่องกำจัดตัวตนทั้งนั้นกำจัดตัวตนทั้งนั้นกำจัดตัวตนได้แล้วของตนก็จะปล่อยออกไปด้วยเราก็ฟรีเราก็เป็นเราซึ่งไม่ใช่เราได้ตามที่เราต้องการ And then there's a second matter as well. The first matter is this we, this self, this ego we invest so heavily in. And once this self has been produced fully by ignorance, then anything that comes into contact with this self, anything that gets into some relationship or association with this self, becomes mine, that which belongs to the self, the possessions, the belongings of self. So there are these two things. First, the fundamental problem of I, and then from that there arises mine. Now the principal problem is the first one, this I, which is created by ignorance. And then the problem grows, expands, and starts pulling in all these things to be mine. And so this problem spreads like a cancer all over the place. Both of these, both self and that which belongs to self, I and mine, both of these need to be gotten rid of. The way to do so is to get rid of the basic one, to get rid of self. If we get rid of this illusion of self, then the illusion of mine, of possessions, of belongings will disappear as well. In mindfulness with breathing, the practice in the final stage of this practice is exclusively concerned with eliminating the illusion of self, getting rid of this self, and with it the burden of mind. And so this is why we practice anapanasati, in order to be free of this burden of self and that which belongs to self, in order to
know the we, which is not we. มีความรู้สึกว่าของตน มันยังโง่ต่อไปอีกมันไม่มีอยู่เฉพาะที่เป็นของรักของพอใจว่าของตนแม้ที่มันไม่น่ารักไม่น่าพอใจเป็นศัตรูกับตนมันก็ยังเรียกว่าของตนมันจึงเกิดคำว่าศัตรูของกูนี่เกิดขึ้นมามันจึงกลายเป็นทั้งบวกและทั้งลบความรู้สึกเป็นบวกเมื่อพอใจความรู้สึกเป็นลบเมื่อไม่พอใจนี่จิตของเรามัวแต่เป็นบวกมัวแต่เป็นลบด้วยความโง่ว่าตัวตนด้วยความโง่ว่าตัวตนนี่คือตัวปัญหาตัวความทุกข์ตัวปัญหาจิตเป็นบวกหรือเป็นลบเรื่อยไป And then this foolishness of mind, of that which belongs to self, this gets even worse as well. At first there's just the mind that is pleasant, that we like. At first we take as our belongings the things we like, the things we want. But then this feeling of mind goes further, and we start to feel this way towards things we don't like, things that we disagree with, things that we hate even. And so then we end up with my enemy, ego's enemy. And so this problem of I and mine turns into positive and negative. The positive is sometimes the feeling of mine is towards the positive. Sometimes we identify with the positive. And then this foolishness goes so far as for us to identify with the negative as well, to identify with that which I hate, I don't want, I don't like, and so on and on and on. And so our mind is dimmed and obscured and messed up. It floats around in this confusion of positive and negative. This positive and negative goes on and on and on. The mind's lost, flowing along, drifting in this cloud of confusion. ภาษาบาลีมีสองคำอัตตาตัวตนอัตตนิยาเนื่องด้วยตนคือเป็นเส้นอันหนึ่งแล้วเป็น concerned with self อีกอันหนึ่งเนี่ยคือจะใช้คำอย่างอื่นก็แล้วแต่ไม่ค่อยจะรู้คุณสันติกโรจะพูดได้ดีกว่าต้นกับเนื่องด้วยตนอัตตาอัตตนิยาอัตตาอัตตนิยาเพราะว่าถ้ามันมีอัตตาแล้วมันจะอยู่อันเดียวไม่ได้มันต้องมีสิ่งที่เนื่องด้วยอัตตาเข้ามาท่านความรู้สึกของเราจึงเต็มไปแต่ตนของตนตัวกู้ของกู้เราของเราทีนี้มันก็ไปรับออกมาทั้งบวกแต่ทั้งลบมันเป็นของตนไม่ใช่รับเอาแต่บวกนะมันโง่จนเอารับของฝ่ายลบมาเป็นของตนจิตจึงหนักอยู่ผูกพันอยู่ด้วยบวกและลบไม่ใช่ชีวิตที่น่าปรารถนานี่เราต้องการจะมีชีวิตที่ไม่บวกไม่ลบ In the Pali language, the language which the Buddha spoke, there is the word atta and the word attaniya. Atta means self, and attaniya means concerned with self or associated with self, related to self. So there's atta and attaniya. We could translate these as I and mine, but that's not really
strong enough because atta and attaniya are a little bit more ugly than that. We're talking about ego and that which ego grabs onto as its own. We're talking about we and ours, I and mine, ego and mygo. You can't have just me. You can't have just we, ego, self. Once there is atta, then there arises attaniya. As soon as we have a sense of self, then there are all the things concerned with, connected to, associated with self. And so there's I and mine, I-go and my-go, on and on and on. And we can't just take the positive. This foolishness gets so carried away. We're so stupid that we take the positive, the negative also. This atta and attaniya, it's not just the good things. We also get stuck with the negative, the so-called bad things. This is how this ignorance grows and grows until it becomes an incredible stupidity, and how we get trapped in all this I, in mine, we, and ours. เราจะเห็นได้แล้วว่าให้ความเป็นบวกหรือความเป็นลบมันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามันมีอัตตาเพราะมันมีตัวตนเพราะมันมีเซลฟ์ถ้าอย่ามีเซลฟ์มันก็ไม่มีออฟเซลฟ์แล้วมันก็ไม่มีบวกมันก็ไม่มีลบถ้าเราต้องการจะไม่มีบวกไม่มีลบเราต้องทำลายเซลฟ์นั่นเสียเมื่อเราทำลายเซลฟ์นั่นเสียออฟเซลฟ์นั้นก็ไม่มีบวกกับลบก็มีไม่ได้ฉะนั้นเราจึงศึกษาปฏิบัติทางวิปัสสนาเพื่อจะทำลายไอ้สิ่งที่เรียกว่าอัตตาหรือเซลฟ์นั่นเสียและอัตตนิยาก็จะถูกทำลายไปเองไอ้บวกและลบก็จะถูกทำลายไปด้วย So now you will understand how the positive and the negative depends on mine, which in turn depends on I. Now you can remember from the beginning that genuine happiness cannot occur when there is positive and negative. So if we want to be free of the positive and the negative, we must get rid of its sources. The positive and the negative arise from attaniya, from mind, the sense of possession, of claiming things as mine, as ours. And then this arises from atta, the sense of self, the illusion of self. So if we want to get rid of this positive and negative entrapment, then we have to get rid of that mind. And this means we have to destroy the self-illusion. So to get free, we have to deal with this basic illusion of self. And so this is why we take up vipassana. Vipassana is seeing clearly into the nature of things. We practice vipassana in order to see clearly that the self doesn't really exist. And if we understand this fully, if we experience this deeply, then the illusion disappears, and then we're free of the whole mess. เมื่อจิตไม่เป็นบวกไม่เป็นลบ เพราะถอนคอนเซปต์ว่าตนจะได้ จิตนี่ก็สงบก็เย็นก็เป็นอิสระ ก็ว่างในทุกความหมายที่พึงปรารถนา พุทธบริษัทถือว่านี่เป็น utmost grace ชีวิตอย่างนี้ซึ่งได้มาจากการกำจัดอัตตาอัตตนิยาความเป็นบวกความเป็นลบออกไปเสียจ
ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบแต่นั่นแหละท่านจะชอบหรือไม่ชอบแต่นั่นแหละขอคิดดูเลยตัดสินใจ When the mind is totally liberated from positive and negative through the destruction of this ignorant illusion of self, when we've accomplished that, when the mind is totally free of self, free of selfishness, free of positive and negative, then that mind is very cool. It's totally peaceful. It's empty of all defiling things. It's totally free and liberated. Nothing disturbs it. This is a mind that contains within it all which is truly desirable. And such a mind is realized, achieved, attained by the elimination of this self-illusion and the sense of possessiveness of mind that it engenders, and then the positive and negative that arises from that. That's all there is to it, this freeing the mind by getting free of this delusion that there is a self. And so really the only problem, since it's all quite simple and straightforward, the only real problem is whether or not you're interested. Do you care about this? That's all that matters, so please think about it carefully. Do you care? Are you interested in this or not? ขอถามจริงๆว่าท่านจะชอบชีวิตที่ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบหรือไม่ We're sincerely asking you, do you like a life that is without the positive and the negative? ให้เขาตอบไหม เดี๋ยวนี้เราหลงโพสิทีฟหลงบวกจนถอนไม่ออกแล้วมันก็ยากที่จะมาศึกษาเรื่องที่จะให้เลิกถอนไอ้บวกเลิกถอนลบความยากลำบากมันจะอยู่ที่ตรงนี้เรารีบดูตัวเองซะก่อนจนมันพอใจชีวิตที่ไม่บวกไม่ลบแล้วก็จะง่ายในการที่จะศึกษาและปฏิบัติ At this point, we've all invested a lot in the positive. We've really got sucked in and deceived and tricked by the positive. And this makes it very difficult for us to study and investigate that which is neither positive nor negative. And so therefore, to enable us to investigate this matter without undue difficulty, we need to really become interested in that which is neither positive nor negative. If we're sincerely interested in this, our spiritual practice will not be difficult. So look at this matter very carefully. Give it your fullest attention. ทีนี้สมมติว่าเราชอบชีวิตที่ไม่บวกไม่ลบก็คือถอนอีโก้จิตคอนเซ็ปต์ทั้งหลายได้เป็นชีวิตสงบเย็นมันเป็นชีวิตที่ไม่เห็นแก่ตัว non selfish ถ้า non selfish แล้วมันก็เห็นแก่ผู้อื่นก็รักผู้อื่นก็รักความถูกต้องเมื่อมันไม่ selfish มันก็เห็นแก่ผู้อื่นมันก็ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นประโยชน์ชีวิตชนิดนี้ชีวิตที่ไม่บวกไม่ลบนี่จะเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายเพราะมันไม่เห็นแก่ตัว
ถ้ามันเห็นแก่ตัวมันก็เอาแต่ประโยชน์ผิดโง่เขลาคดโกงของตัวพอไม่มีเห็นแก่ตัวแล้วมันก็เห็นแก่ผู้อื่นด้วยประโยชน์ที่ถูกต้องทั้งของตนเองและของผู้อื่นชีวิตนี้จึงทั้งสงบเย็นและทั้งเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายได้อย่างนี้เริ่มยังไงครับว่าเราจะชอบไหมถ้าเราเป็นได้แล้วเราก็จะสามารถทำประโยชน์กับทุกฝ่าย If we genuinely like this, if we're interested, then we will be able to discover a life that is no longer trapped by the positive and negative. This will be a life that is freed of that self-illusion. And so that life, that mind will be peaceful, will be calm, will be cool, which is the highest benefit for that mind itself. And in such a mind which is no longer deluded and trapped by positive and negative, by I and mine, that mind will be completely unselfish. A mind that is unselfish is able to genuinely do things for others. Whenever we're selfish, our acts are of no value to others and often cause outright harm. But when we are unselfish, we can do things which are of genuine benefit to others. And so in this way, the unselfish mind, the mind that is free of self, of positive and negative, is of benefit and value for everyone, for both oneself and for others. This mind that is unselfish is the mind that is of benefit for all. If you can understand this, then we think you'll genuinely like it. เมื่อเรามองดูไปทั้งโลกเพื่อนของเราเห็นมีเซลฟิชแล้วก็มีตัวตนแล้วก็มีปัญหาเรื่องตัวตนเรื่องบวกเรื่องลบยุ่งยากลำบากกันไปทั้งโลกหนทางอื่นไม่มีถ้าเรากล้าแยกตัวออกมาไม่ทำเหมือนเขามากำจัดตัวตนเสียกำจัดความเป็นบวกเป็นลบเสียไม่เห็นแก่ตนไม่เห็นแก่ตนก็จะช่วยกันสร้างสันติภาพได้ทั้งโลกนี่เมื่อทำตนให้เป็นความสุขได้โดยถอนตัวตนเสียได้แล้วก็จะทำประโยชน์แก่คนทั้งโลกถ้าทำได้โดยอาศัยอานาปานสติขอให้ท่านทั้งหลายพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อสำเร็จประโยชน์ในการฝึกอานาปานสติถ้าท่านก็ถอนตัวตนจะได้ก็ถอนใน positive negative ไม่มีอำนาจเหนือเราต่อไปเรื่องก็จบแล้ววันนี้ก็บรรยายเพียงแค่นี้ When we look around at our fellow human beings, when we take a look at this world, we see that all people are trapped within this thing called self. That people are full of selfishness, completely deceived by the positive and the negative. And we see this causing all kinds of problems and conflicts and wars, all this selfishness in self. So the question for us is, do we dare, do each of us have the courage to step away from all that ego and all that selfishness and all that violence in order to find genuine happiness and peace? Do we have the courage to back away from all that selfishness in order to free ourselves of I and mine, of ego and selfishness? If we do, then we will ourselves experience true happiness, and we will also be able to bring peace to the world.
All that selfishness can never bring any peace. Only if we have the courage to free ourselves of selfishness, only in this way can we hope to bring peace to the world. So do we have the courage to do this? To do something that is of the highest benefit for ourselves and for others? Do we have this courage to get free of positive and negative, of I and of mine? If we have the courage, anapanasati, mindfulness with breathing, provides the means for us to do so. If we practice diligently, sincerely, correctly, then this will give us a way to get free of this selfhood and all the tremendous problems it's causing for the world and for each of us, even as we sit here today. So this is the question facing each of us. Do we have the courage to practice to be free of self? Are we really willing to do something for the benefit of not only ourselves, but of the world? This is all there is to it. This is the big question of our lives. And so we leave it to you to think about it. Today's talk is over.